Päikeselist ja armastust täis päeva sulle, armas valgusolend. Ja tere tulemast Valguse kanalile. Mina olen Kaia-Liis Reinut. Ja täna me räägime minevikust ja tulevikust. Sest väga paljud inimesed, ma tean, viibivad kas praegusel hetkel oma minevikus või oma mõtetega tulevikus ja mitte praeguses hetkes. Aga tõde on see, et sa ei saa kannatada ei mineviku ega ka tuleviku üle, sest neid ei eksisteeri. See, mille pärast sa kannatad, on sinu mälestus ja mis puudutab minevikku ja sinu ettekujutusvõime, mis puudutab tulevikku. Ja kogu selles asjas peab mõistma seda, et minevik on juba möödas. See ei saa sind enam puudutada, see ei saa sulle enam haiget teha ja see ei saa enam sind muuta. Ja tulevik ei ole veel saabunud. Sellel pole tegelikku vormi, sellel pole ei kindlust ega oma väge. Ja ometi rändab meie meel edasi-tagasi nende kahe illusiooni vahel ja nimetab seda kannatuseks. Huvitaval kombel meie mälu kordab seda, mis oli ja kujutlusvõime loob selle, mis võiks olla. Ja praegune hetk jäetakse tähelepanuta ja elamata. Ja nii muutub valu pikaajaliseks kannatuseks. Muide, budismis on väga keskne arusaam, et kannatus ei tulene elust endast, vaid meele kiindumusest mõtetesse. Kui sa minevikku uuesti läbi elad, avad sa vanad haavad uuesti. Kui sa muretsed tuleviku pärast, lood sa valu, mida pole veel juhtunud. Ja see on oluline meeles pidada, et meie keha on siin. Meie hingamine on siin ja meie elu toimub siin ja praegu ja ainult siin ja praegu. Sest rahu naaseb sinusse sellel hetkel, kui sa naased olevikku ehk siin ja praegu hetke. Mitte mõtete eelmane sundimisega, vaid nende õrnalt, nende nägemisest õrnalt sellisena, nagu nad on. Mälestustena ja projektsioonidena, mitte reaalsusena. Sa ei pea eilset parandama, sa ei pea homset kontrollima. See pead olema ainult siin ja praegu, see on ainus asi, mis on vaja teha. Sest vabadust ei leita mitte mineviku muutmise või tuleviku ennustamise kaudu, vaid see leitakse ärgates olevikku, ainsasse kohta, kus elu tegelikult eksisteerib. Ilusat päeva sulle ja kohtumiseni taas Valguse kanalil.